Fáilte romhat go dtí Let's Learn Irish. Is mise Arj agus topaic na seachtaine inniu, caitheamh aimsire, pastimes. Agus seo iad na focail agus na frásaí. Art, ealaín, crafting, ceardaíocht, chess, ficheall, cinema, pictiúrlann, cooking, cócaireacht, dancing, damhsa, drama, drámaíocht, exercise, aclaíocht, fixing work or DIY, obair dheisiúcháin, health, sláinte, music, ceol, video game, cluiche ríomhaire, I do, déanaim, I read poetry, bím ag léamh filíochta, I write short stories, bím ag scríobh gearrscéalta, I draw to unwind, bím ag tarraingt chun mo scíth a ligean, I love baking, is aoibhinn liom a bhácáil. Carbonara is my favourite thing to prepare. Pasta carbonara an rud is fearr liom a ullmhú. I exercise. Déanaim aclaíocht. I work out. Déanaim traenáil choirp. What is your favourite board game? Cén cluiche cláir is fearr leat? I like to make things. Is maith liom rudaí a dhéanamh. I love learning. Tá dúil agam sa léann. I have a project going at the moment. Tá tionscnamh ar bun agam faoi láthair. I hope to, Tá mé ag súil. I have been doing it for a long time. Tá mé a dhéanamh le fada. Níl mé a dhéanamh le fada. I have to spend more time on, Caithfidh mé níos mó ama a chaitheamh ar. I play the drums. Seinnim na drumaí. Bígí páirteach, a chairde! Join the online Irish community at letslearnirish.com.